Чӑваш Енре педагогикӑн хӗрарӑм сӑнӗ ҫамрӑк учительсен форумӗ иртрӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче вӑтӑра яхӑн ҫамрӑк педагогпа шкул ертӳҫисем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем пурте пултарулӑхра, вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ вӗрентекенсем. Форум ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парассинче педагогсен ӗҫӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине, шкулсенче вӗренмелли майсем лайӑхланнине каларӗ. Ҫакна вӗрентекенсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Эпӗ яланах тӑрӑшса ӗҫлетӗп, хам хыҫҫӑн ачасене ертсе пыма тӑрӑшатӑп. Тӗрлӗ конкурссенче участвовать тӑватпӑр. Ҫавӑнпа кӑҫал пӗрремӗш хут Мускава иккӗмӗш форума кайса куртӑм. Унта пӗтӗм Раҫҫейри класс ертӳҫисене пуҫтарчӗҫ. Питӗ мана унта килӗшрӗ. Тӗрлӗ мастер-классенче хутшӑнтӑмӑр. Ытти регионсен опычӗпе паллашрӑмӑр. Эп шутланӑ тӑрӑх, халь ҫамрӑк педагогсене ӗҫлеме тӗрлӗ мелсем туса параҫҫӗ. Вӗсене тӗрлӗ стипенди параҫҫӗ. Ӗҫе вырнаҫмашкӑн майӗпен пулӑшу параҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫул 20 пин, тепӗр ҫул 31 пин парсан, наверное, ҫамрӑк специалистсем ялсене ӗҫлеме пыраҫҫӗ. Ҫамрӑк педагогсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме, ачасемпе тухӑҫлӑ ӗҫлеме май туса панине каларӗҫ. Вӗсем Чӑваш Енре Ҫулталӑк учителӗ общество организацийӗн уйрӑмне уҫма, педагогсен пултарулӑх клубӗсен чемпионатне ирттерме, ачасен ҫуллахи форумне йӗркелеме сӗнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ырӑ пуҫарусене май ҫитнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Уявра пултаруллӑ та ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ вӗрентекенсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.